ייִדיש איז דאָך אַזוי שיין, ייִדיש האָט דאָך טויזנט. ווי אזוי האט דאס שטעטל געהייסן? סווינטשאן. סווינטשיאן. סווינטשאן. שוין מיט א close up. צו האבן די פארטיזאנער געהאט אן אייגענע שפראך אזוי? ניין. זיי האבן פשוט גערעדט, אלע האבן גערעדט אידיש? אדער רוסיש? מערסטנטייל רוסיש. רוסיש. ווייל עס זענען געווען געמישט. צו האבן בונדיסטן געהאט זייער אייגענע שפראך ווי אזוי צו איך ווייס נישט, דעם אמת וויל איך זאגן, איך בין נישט קיין בונדיסטקע געווען. חבר פאלעווסקי וועט רעדן. חבר פאלעווסקי צו חבר עקס איז וועט ערשט ארויסטרעטן און מיר באגריסן אים, אדער ביי א שמחה ווען ס'איז געווען געבוירן א קינד, זאל עס וואקסן געזונטערהייט מיט מיט אסאך נחת, צו באגריסונג פון צו א כלה, פלעגט ער זאגן עס זאל אייך אין לעבן זיין ווי אמבעסטן ווי איר ווילט, מען פלעגט נאך ביי אונז זאגן א געזונט אויף דיין קעפעלע. אבער פאר קינדער, אזוי רעדט מען פאר קינדער. יא, פאר די קינדער, זאל אייך מצליח זיין, איר זאלט האבן א גוטע צוקונפט, ס'ווענדט זיך ביי וועלכע געלעגנהייט, צו ביי א חתונה. מען האט געגעבן די האנט? יא, מען האט באגריסט מיט די האנט, יא. אבער מיט א מיט א שטארקן דרוק? אדער מיט אזא שוואכן אזא. קודם כל איז א פראבלעם ווי אזוי מען רעדט מיט א פרוי, מיט א חסידישע פרוי, יא? ווייל ספעציעל פאר א מאן אז איך ווייס נישט, איך ווייס אז מען קען נישט, מען קען נישט סתם געבן די האנט. ניין. און וואס דארף מען טון? שאקל די קאפ, מען גייט אזוי. יא? אויב מען דארף, אויב מען דארף, otherwise you just ignore. so ווי אזוי וואלסטו באגריסט א פרוי אויף די גאס? אויף די גאס א פרוי באגריסן? וואס? יענץ זאג איך באגריס נישט. באגריסט נישט? איך זאג אים אז מען מאכט איינעם וואס זאגט מען עס? אז מען קלאפט אויפן טיר, איך מאך אויף די טיר, איז מיין הויז. דער טאטע איז אינדערהיים, זאג גארנישט. מען רעדט נישט. מען רעדט נישט מיט די פרוי. ניין. אפאר בחורים זיי אלעמאל קוקן זיי אראפ. זיי קוקן אראפ, זיי קוקן אויף די שיך. כ'פארשטיי נישט פארוואס אבער זיי קוקן זיי זאלן נישט קוקן אויף יענע מיידלעך. אבער איך מיין אז איך בין געווען אלעמאל באליידיגט, איך ווייס נישט אויב מיין friends זענען געווען. איך ווייס נישט. מיין חבר'טעס, חבר'טעס אויף מיר. איך ווייס נישט אויב זיי זענען געווען. יא. אבער ס'איז זייער disrespectful. ס'איז נישט דרך ארץ'דיג. נישט דרך ארץ. וואס טוט מען? ניין, איך בין א מענטש. ס'איז ביי אונז אויך געווען א ישיבה. יא, דערמאנט זיך מיר האבן געהאט א ישיבה בחור פלעגט קומען צו אונז עסן טעג. פלעגן זיי זיך ניט, פֿרויען זענען אַ פֿרוי, מ'האָט זיך ניט באַגריסט, למשל, מיר זענען געווען פֿיר מיידלעך אין שטוב, פֿלעגט קומען. ער האָט גאָרנישט זאָגן. ער פֿלעגט נאָר קומען און זאָגן, אַ גוט מאָרגן אײַך, און זיך אָפּבענטשן, אָפּעסן און אַלץ, און דערנאָך אָפּבענטשן, און אַוועק, און ניט ניט אויפֿהייבן די אויגן, אַפֿילו אַ קוק צו טאָן אויף אונדז. טאַקע? יאָ. האָט מען געקענט עפּעס אַ קלאַפּ. קלאַפּ דאָס איז אויף דאָס די איז פּלייצע? בײַ די מענער, יאָ, בײַ די מענער, ניט ביי פרויען פלעגן נישט געבן קיין קלאפ אין פלייצע, ניין. קען א פרוי, איך ווייס, אויסטון דאס היטל כדי צו באגריסן א מענטש? קען א פרוי אויסטון? אזוי ווי ביי די גוים, מען טוט אויס דאס היטל, א good evening. א פרוי קען נישט אויסטון קיין היטל. ניין. א פרוי קען נישט אויסטון קיין היטל. אבער א חסיד טוט עס אויך נישט, יא? א פרומער איד קען נישט אויסטון. נאר ווען ער טרעפט זיך מיטן פויבסט אליינס, מיטן פרעזידענט אליינס, ס'איז דא א באקאנטע בילד פון רבי יונה סאטמארער ווי ער באגריסט דעם פראנץ יוזעף דעם קייזער. זייער נישט חסידיש. ניין, אזוי איז עס kinda hipster. ס'איז זייער היפסטעריש, יא. אפשר ווייסט איר פון אנדערע אויסדרוקן און באגריסונגען וואס מיר האבן דא נישט דערמאנט? אפשר האבן מיר געהאט א טעות אדער עפעס פארגעסן? אויב איר אדער אייער משפחה ווייסט פון עפעס, זאל עס נישט בלייבן קיין סוד, פארשרייבט עס און שיקט עס אריין צו אונז ביים פארווערטס, אדער נאך בעסער, רעקארדירט עס אליין און שיקט עס אריין. איך האף אז עס וועט נישט זיין א שאק פאר אייך אז מיר דארפן זיך איצט אפשטעלן, אבער עס וועט נישט זיין א שאק מיט יארן ביז מיר זעען זיך נאכאמאל. דערווייל וויל איך אייך ווינטשן א גוטן טאג. דאס איז טאקע א גרויסע זאך. ווינטש איך אייך אסאך הצלחה, ברכה, מען זאל טאקע גיין חיל חיל, הצלחה אין אלע ענינים, מען זאל שטארקן זיך די ווידיאו. איך ווינטש אייך א דריילינג. איך ווינטש אייך א דריילינג. וואס איז? געזונט, פרנסה און נחת פון יידיש איז דאך אזוי שיין, יידיש האט דאך טויזענטע חן, יידיש רעדן באבעס, מאמעס, זיידעס, טאטעס, און אדרבה רופט אויף זייט געזונט!